Hey, nú er tað ordiliga, ordiliga skjótt jól. Og eg ætli at vísa tykkum, hvussu eitt ting afturat, áðrenn tað verður jól, sum man kann gera áðrenn jól, sum riggar ordiliga væl í desembur. Og tað er heimagjørt kakaopulvur, tú veit, sort, sum man kann røra við mjólk. So fær man kakao, so kann man faktiskt fáa sær kakao næstan hvønn dag. Og tað haldi eg, man hevur lov til í desembur. Og tit skulu bara brúka tvey ting. Tit skulu brúka kakaopulvur. Og tit skulu brúka sukur. Og so skulu tit sjálvandi brúka, tit lata koyra í. Og eina skeið. Og tað er ordiliga nemt hjá mær. Mítt glas er ikki skitið, tað er bara tí, at eg havi brúkt akkurát tað sama glas. Men nú er alt kakao hjá mær uppi. Og tað er ordiliga lætt. Tit koyra kakaopulvur. So koyra tit akkurát líka nógvar skeiðir av sukur, sum tit koyra kakao. So eg koyri fýra skeiðir kakaopulvur. Fýra, og fýra skeiðir av sukur. Rør runt. Sært tú? Blandast ordiliga væl. Mær dámar ordiliga væl, tá kakao smakkar ordiliga nógv av kakao, men viss tú vilt hava tað eitt sindur søtari, so kanst tú bara prøva tað fyrst her, og so kanst tú altíð koyra meira sukur, viss tað er. Nú kann man koyra lokið á, og so er faktiskt klárt at gera kakao altíð, tá tú vilt, tá tú kemur heim úr skúla, ella um kvøldið, áðrenn tú fer at sova, ella um morgunin, tá tú vaknar, áðrenn tú fer í skúla. Akkurát tá tú vilt. Eg kann vísa tykkum, hvussu man ger. Líka við mjólkini. Hey, mjólk, ein koppur. Tað er so ymiskt, hvussu sterkt man vil hava kakao. Mær dámar væl at koyra eina so stóra skeið í. Hasin er so akkurát blandað. Mjólk út yvir. Og so kann man byrja at røra. Og tað er eitt sindur ringt at fáa allar klumparnar úr, men eg haldi ikki, at bilar nakað, tí at klumparnir smakka ordiliga væl. So onkuntíð so røri eg bara eitt sindur, og so er tað ein klump ímillum. Smakar eitt sindur sum sjokuláta. So er tað. Og so er trýst. So er tað kakao.